Ma tā upu se fuluvalu. O le tala I mea na whaia le nofua inga Esekia le tupo Yuta. O le tolo tausanga o Hosea le antali o ele le tupo Israelu na whaia I matupu Esekia le antali o asa le tupo Yuta. O le lua fulu ma le limo na tausanga na whaia I o ia matupu. O tausanga I lua fulu ma le iwa na tupu ai o ia Yerusalema. O le ingofo I olona tina o Avi. O le afa fine o Sakaria. Wa ia whaia le ami o tonu I lumo Iova. Whapeo mea umana whaia e tā vitalo na tamaa. Wa ia ave eseina mea mawalulunga. Wa ia tu ipalaina fo I tupua. Wana vavai lalo fo I tupua o Asaira. Wana tu inini ia fo I le ngata apa me mea na whaia e Mose. A wai o lava I ona po ia. Na whaamu iai mea manongi e le whanaunga Israelu. Nana ta uai foi o le fasi apa me mea. O ia whaatua ia Yehova le atua o Israelu. Wa le ai foi se e la te tutusa mai ai tupu umo Yuta na muli muli ia te ia. Atua foi mai e na mua mua ia te ia. Wa ia pipi lava ia Yehova. Wa le tua lava lo na muli muli atu ia te ia. A ua tausi lava ana poloa inga na poloa ima ia Yehova ia Mose. Sa ia te ia Yehova. Na manu ia I foi o ia I mea umana ia alu iai. Ua fo e ia le tupu Asuria. Ma ua le au na ia te ia. Ua ia fasia Filisitia e o lava I kasa ma ona nuu. O le pae o tangata leo antoa ma le a aino fo olo. O le fata o sanga o le tupu Esekia. O le fitu foi leo tausanga Hosea le atali o ele le tupo Israelu. Na alua e ai, o sale manesa le tupo Asuria I Samaria. Ua ia vangaia. Ua mawai foi tausanga e tolu o na e ai lea. O le tausanga e ono Esekia. O le tausanga e iwa foi leo Hosea le tupo Israelu. Na e ai Samaria. O na whaatawhia ina leo Israelu I Asuria. E le tupo Asuria. Wana tu watu ia te ilatou I hala ma haavoli. E lata ana I le vai tafe o kosena. Antoa ma ai o metai. Awana latou le whaalonga o le si ufafonga Yehova lo latou o tua. Aua soli lana whiangainga. Antoa ma mea umana polo ai ma iai Mose le au na Yehova. Wa latou le whaalonga iai. Ma ua le whaia. O le se fuluma le whao tausanga o le tupo Esekia na si e le tau e sane rivi le tupo Asuria e aino fo olo umo Yuta. Mana e ai. Na tuatua I le Esekia le tupo Yuta. O le savali le tupo Asuria I la kisa. Ua whape atu. Ua ou se. Ye toi a fio ese ia te au. A o le mea e te tutongi mai ai ia te au. Ou te whaia lea. Ona tutongi mai ai le tupo Asuria ia Esekia le tupo Yuta. O tāleni a rio e tolu se lau. Ma tāleni auro e tolu ngā fulu. Ona watu ai le Esekia a rio uma na iai le falo Yehova. Ma mea e te wai o loai le falo le tupu. Ona po ia na fofo ese ai e Esekia auro sa I pui o le malu Yehova. A toa ma pau na ufi I le auro Esekia le tupo Yuta. Wana avatu ai le tupo Asuria. Wa awina mai foi le tupo Asuria o Taretana, marave Sarisa, marave Saki, ma awe tele mai la kise le tupo Esekia Yerusalema. Una lato wa e lea, wa o Yerusalema. Wa e lato, ono mai e lea, wa tutu la talata ane ile ala vai o le vai lepa o pito alunga. O I le ala tele o le whanua o le taofu. Wala tau wala au mai le tupu. O no atu ai le ante I lantou, o Eliakim o le antali o Hilikia. O le napule le ainga, ma se vena le tusi upu. Ma yo ale atali o Asafo le fatua I upu. O na whai mai ei leo rave saki ia te I latou. Ia utau whai atu ia Esekia. O lo whapeo na whetalai mai o le tupu sirisili. O le tupu Asuria. Pea se a lea whaatua tuanga, wa e whaatua tua iai. Wa e whaapeane, a o upu whaatau wa alava. Wa ia te oile poto ma le malosi e whaia I taua, o le nei. Pea te whaatua tua ia te ai,
wa e fo wa iau. Whaauta nei, wa e to o na i le to o ua ngā pepe o ai kupito, pe ato to i ai se tangata e tui ailo na lima ati, e whapea lava wharao le tupu ai kupito ia te i lato uma, o e whaatua tua ia te ia. Ai a whaitou te whapea mai ia te au, mātou te whaatua tua ia Jehova lo mātou wa tua. E le o ia ea, wa ave e se inai e se kia, o ana mea mawalulunga, ma ona whata Faitaulanga, ma ua whai atu ia Iuta ma Jerusalema, ia utou tāpua i luma o le nei whata Faitaulanga o Jerusalema. O le nei, ina au mai ia ni mea tu whaatau i lo wali i le tupu Asuria. Ona oa watu ai le ia te oe solu whanua e luafe, pe awhai e te mawhai e oe ona ia tofu ma se ti ai. Ai mawhai whaapewheona e tu lia se tasita i tai o au auna, e au pito na whaatau waa o lo wali. Ai whaatua tua i ai kupito e mau ai kariota ma au e ti e solu whanua. Whai ea, ua au sau nei e au no ma Jehova i le nei mea e wha umati ai. Na whetalai mai Jehova ia te au. O te alua e le nei nuu ia wha umatia. Ona whapea atua i leo Eliakimo le antali o Hilikia, ma Sevena, ma Yoaa. Ia rave saki. Ia e whetalai mai i au nei le ngangana a rama. Awa mātou te lango nai. Ai awa e te whetalai mai a te i mātou i le ngangana Iuta, ma le whaalongo mai o tangata o i lunga o le pā. Ona tali mai e leo rave saki ia te i latou. Wa awina mai e a ue lo walii, i lo walii antoa ma o e tautala atu ai i a upu. Ai le awina e i tangata o e no nofo i lunga o le pā. Ina ia lantou tō pelenga, ma whiinu i o lantou lava mi yanga whatasi ma outou. Ona tū mai ai leo rave saki, ua alanga ua leo telelinga ngana Iuta, ua whapea maila na upu. Whalongolongo mai ia i le awhionga le tupu silisili, o le tupu Asuria. O lo whapea ona whetalai mai o le tupu. Awana i o le ngia o tau e Esekia. Awana te le mawhaia ona lavea i ante o tau wailona lima. Awana i whatupuina fo i Esekia so o tau whatuatua ia Jehova. O lo whapea ane o ia. E lavea i mai lava Jehova ia te i tātou. E le tuina atu fo i le nei ai le limo le tupu Asuria. Awana i o tau whalongo ia Esekia. Awa o lo whapea na whetalai mai o le tupu Asuria. Ina au mai ia te au se mea alofa. Mai o mai ia te au. Ona o tau aia i le taitasi ilo na lava vine. E taitasi fo ilo na lava mati. Ma o tau feinu fo i taitasi le vai ilo na lava vai eli. Se ia o walu atu. E ave ia te outou i le nuu whapeo lo outou lava nuu. O le nuu o iei saito ma waina. O le nuu o iei areto ma tovine. O le nuu o iei le suau o olive ma le meli. Ina ia ola outou ai le oti. Awa foi tau te whaalongo ia Esekia i lona whaole ia te outou. O lo whapeane. E lave ai mai Jehova ia te i tātou. Pe ai se atua o i se nuu wana lave a ilo na nuu i le lima o le tupu Asuria. Po i fea antua o amato ma arepa. Po i fea antua o se vaima o ena ma iva. Po wala tu lave a i Samaria a ilo lima. Po ai ne atua umonu wa lave a i o lato nuu a ilo lima. Ina ia lave a i Jehova Jerusalema a ilo lima. A ua whaalolongo le nuu. Walato le tali atu se upu ia te ia. A wasa whapea mai le polo inga le tupu. A ua na itali atu ia te ia. Ono mai ei leo Eliakimo le atali o Hilikia le pule le ainga. Ma se vena le tusi upu. Ma yo a le atali o Asafo le fatua i upu. Ia Esekia. Ma o lato ofu wasei. Walato tala mai ia te ia. O upu a rave saki.